Uthi utata wam kudala kwakukho aba bantu mos babehamba bawake babheke ezintabeni bexwaye oobhaka, behamba bahambe baze bathi bawufika apha kule ndawo, iselibala le ndawo kungekabikho zinto, bafike apha bakhulule amahashi wabo. So ke ngoku le ndawo yaze yayindawo yabo apho bafika bakhulule yonke imithwalo yabo apha. Bayibiza ke ngoku yindawo yokukhulula, kusesikhululweni ngolo hlobo. Nabazali bam bazalelwa apha eHoxburg. Now bakhulela ke apha, nam ndizelwe ndakhulela apha eHoxburg, but kwindawo ekuthiwa kuseHunterstone. Ndifike ngo-1999 ungena kwam apha ndizirenovatela. Qala bingekabikho, qha sisafuna ke isitye emnyameni. Kuthe ngokuhamba kwexesha ke ngoku sathi sibanintsi mos abanalaa ngxaki, saya sadibana, yeyi a-a le ndawo ngoku kuyanyanzeleka into yoba sizame ukuphanda ngayo sizokwazi uba sihlale apha ngendlela efanelekileyo. Now ke kwathi uba le ngxaki ikhona kule Hoxburg yonke, abasebenzi balapha eHoxburg bahlala kwii-backyards zabelungu, abanazindawo ezizezabo. Kwanyanzeleka ke sidibane sonke singaba basebenzi siyile Hoxburg into yobana makhe sizameni into yoba sifumane iindawo ezizezethu, ngoba ubuhleli kwamlungu uhleli ngexhala usenogxothwa ngumlungu. Wena makhulu apha watsalwa intoni apha esikhululweni? Makhulu, mama uThimbela. Mna apha esikhululweni nditsalwe kuba umyeni wam wayesebenza kwamasipala lithi. Municipality. Khalam liseDikeni. Ewe. Apha le indawo. Uzimkhitha fihla. Wayivula nale khaya lakhe. Sonke ke ngoku safumanisa into yoba ngoku siyanantsika, siyathini? Sinomdla. Sinomdla. Uyabona ngale ndawo ngenxa into yoba Asinandawo. yena waxoxa nabelungu kwathiwa le ndawo yiHobbit. Sabe sibaxelela uba nantsi iHobbit ngapha, wathi uzimkhitha apha kusekhaya. Uzimkhitha ke wokhela uStefane leni. Kabrother wakhe, uba ubrother wakhe abe nendlu yakhe apho azawuthi naye ubushiwe ngabazali abe enemzi wakhe. Kodwa ke kuba nesiza sikaStefane sikwakule yadi yakokwabo, zidibene zizize ezibini. Uzimkhitha wokha nale ke indlu ngegama elithi lo yona funeka ilikhaya labazali eli. Ngelaa xesha ubundivile mos uba ndithe saye senza itoyitoyi, saqonda masiphakame kuba kaloku sizawude sithini, soze sibe namakhaya wethu, soze sibe namizi yethu esifuna ibe leli hlobo ibe yiyo. Now saze ke ngoku senyuka apha, so occupy laa ball point, safika phaya senza amatyotyombe, sibethelela. Ngelo xesha ke sasesinyova nje uba makushukume le nto siyifunayo. Nyhani kwanjalo, kangangoba saye sabuthwa ngakuloo nyaka. Kwafika amapolisa, kanti sibizelwe amapolisa, salayishwa sonke kwezo veni zazikhona nezo truck. Sathathwa sowugalelwa eKomani. Sabe siyichaza ingxaki yethu, uba intlungu yethu thina inye, sifuna umhlaba ngoba sikwazi uba sihlale nathi. Sabe ke ngoku siyaqalisa nofumana iinkonzo kurhulumente. Safakela umbane, yayingenambane le ndawo, kungekho mbane napha eBallpoint. Wafakwa umbane, kwenziwa iithoyiletsi zafakwa. Then ke ngoku into esisajonge kuyo abasithembise kwangayo kukuba bazasokhela izindlu ze-RDP. Sisajongile ke. Hayi, azikho. Urhulumente ndifuna mna asinike umhlaba, kuba nakule ndawo sikuyo singabantu abafuna ukwenza ibhizinesi, like ukulima, uyayibona. Ngokwalapha awukho enough lo mhlaba for ulima. Ndiyafuna mna ngokomnqweno wam uba asinike umhlaba, uphangalale umhlaba asinika wona, ukwenzela uba sikwazi ulima, sikwazi ukwenza neendawo zabantwana like kuye kubekho mos kwezinye iindawo, iindawo apho abantwana batreyinela khona, bajima khona, ntoni ntoni. Asinazo ezo zinto apha.